Pirthe kelangjun Dokmoka Water Supply Scheme asai keklem pangtonkok ajok rat atum ning kangsamse kachepaklang. Aron re pen thengpi kanghu agari kenep long. Langlokso ahavar arat aphan KAAC kachari atum panungkuk ajok kesung kachechak nang. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Fluoride lapen arsenic kijumpur alang kijun nang pen ason ason akeso kelong pen kesung chechak nanglo. Lasi nangpajok serak tha pusi Tekelangjun Dokmoka ahavar arat atum Parivartan asorkar aphan kachiningri. Dokmoka ahavar Paklongkam alangsun pen nangkedon Greater Tekelangjun Dokmoka Water Supply Scheme kedengpon asai puthot Parivartan asorkar atum cheparidengpon thusi sai keklem theklongsi mesen alang junlongpo pusi rat atum ning chethe rentilo. Bonta ningkan isi plengrang an pen keklem pangtonkok ajok rat atum ning chethe naklo. Nonke bangso adim pangram susi hem van ason pamandetlo. Halapu ingchin alangpong kipi basai anta patangtesi tovar alongsi pakoicholo. Dak abangke ladak ahem arlo-iklo, la Greater Tekelangjun Dokmoka labangso water supply scheme, la lang, lapen machine hai pangpen dia tim-iklo, di pinang kona. Bangso asai kapatang pithek therek ajok havar arat atum ningduk chepaklangponsi bangso alang jongsi palidamdedet pulote Tekelangjun ahavar aphan kelang kapangkre mate pai pateng ason nangkepinchonglo pusi chemathaponpo pusi rat atum kaningri lapen ningduk chepipon. Tekelangjun ahavar malom kijun alang along akele fluoride kedokok ajok ason ason akeso alongsi kesung chetong nangrintibomlo. Bangso alam aphuthak KAAC kachari atum pen danglok state sorkar anta chini pamelo. Lasi bangso scheme prapjin pen keklem patangponra mesen kijun alang kelong serakji aphansi non kechariponbom KAAC along jakong kethenei KAAC CEM Tuliram Ronghang pen EM atum aphan Tekelangjun lapen Dokmoka arat atum kachiningri padopon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Jirikindeng Mojem arong along pen kedamtang Paipai kethom arni jirlo apor malom Kheroni Southern Range Forest asaikhi atum ihum thengpi kanghu agari kenep long. Forest asaikhi atum keton kelang kapangching angbong pusitame chimit mepin pen West Karbi Anglong District arlo pen ador keso athengpi haihui Meghalaya alongri anatthu inghuponbomlo. Lason thakthaksi Amreng constituency kaparlo Jirikindeng kachekoinot Mojem pu arong along kedamtang Paipai niphai kethom arni jirlo apor malom ihum ML 047553 thengpi kanghu atruck forest asaikhi atum nepdun longcheklo. Kheroni Southern Range a Ranger Bebison Tokbi japon lin pen katarlip asai kedengbom ahutsi bangso athengpi kanghu agari nepdun longcheklo. Kokan duty vanglo, duty vangbom vangbom amat nelitum pu Jirikindeng beat area pu Karbi Skap, Khasi Skap, Mulaber, sonsi nelitum ajo duty vanglo, ajo duty baji 12 ra achitim apor alom nelitum gari arki arjulong, humni Shaktiman arki. Amat ihum abangke karplung penang an arplunglo, agari abang konane lupchoklo, ako ihum abangke pu Mulaber per, Mulaber pen sorong Mojem. Mojem. Mojem area along an nelitum vangthusi laso Shaktiman ihum ajo baji 12 ra achitim sosero baji 1 dolo, laso aporsi Meghalaya pen laso agari vanglo Karbi Anglong arlo. Amatsi nelitum adang langlo, inghan do lapen ajo ke gari vanglongle kopi aphanlo vang. Amatsi nelitum hadak gari adung kedo inut banghini atum an arju amatsi agari abang nangthanlo lake son thengpi ponver agari lo sir. Amatsi nelitum laso agari abangke detain amatsi vanvetlo, seize. Lasi nelitum lason thakthaksi Kevangjilang arni ta la-an sose nelitum patrolling pangtang ponji, pa-strict-ji, lasi neli kadokave rat atum aphan tame la thengpi kanghu along kekhang kepavedetji aphan kadokave ta nangchetongdunpo pusi neli choningrilo, kardom. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kapaphihup Langlokso ahavar tovar kejun alang rihing ame lo kachari avarsai lapen se kachelang anatthu sorkar atum kelang kapangkre ajok prekjam akesung kachetong nang. Korkanthi constituency kaparlo Langlokso ahavar along ke Karbi akhei atum detsi kedolo. Bonta rat chari asong atum kelang kapangkreve ajok tovar kaheno pen chenglok kemesen lo kacharli avarsai kave, kemesen kejun alang avarsai kave, rihing ame avarsai kave, lapen kemesen se kachelang avarsai kavedet pen ajok penang an akesung chechak nangrintilo. Langlokso arat kesung keboi aphuthak birta alo along ta abatai batai paklang pondet aphi ta MP, Minister, MLA lapen KAAC kachari pon asong japo, CEM, EM lapen MAC atum panung pon kuksi ketheklongle mate karjulongle ason chekrongdetlo. Bangso aphuthak havar arat atum ningduk chepaklang pon rinti. Lasonsi Langlokso ahavar tovar kaheno kilit parpik pen kedam kevang penang an akesung chechak nang pen ajok masap o kachehelat memuchotji aphan pura Kaja Kramsa lapen Dhoni Tokbi arat anparta gari katevar ningkeme abangphu atum chingrumsi kedamtang Paipai niphai hini arni JCB pen tovar cheselam pon rintilo. Halapu Langlokso State Dispensary along ta kelang abang kavedet ajok hemban pamandetsi bi vo lapen chainong kedom aroisi pamandetlo. Bangso ajok Langlokso ahavar kedo arat keso kachelang anatthu thedung akesung chetong nangkoklo. Lasi Langlokso arat akesung aphuthak KAAC kachari ponbom jakong kethenei abangphu CEM Tuliram Ronghang pen chenglok MP, Minister, EM lapen MAC atum kedo anta Langlokso arat atum aphan ta jongsi kanghon kangjinso do pulote prapjin pen lahaihui akesung keboi do anta nangpajok pontha pusi kachiningri padopon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kheroni pen kilometer 2 anbak kahelo Chengbong pu adim tovarpi athak culvert kevak dak ajok ajo phirlo monit lapen gari motor kachehelat phere meme ang angsi theklong. Bonta PWD asaikam atum ketheklonglesi chekrongdet. Kheroni pen kilometer 2 avechet Chengbong pu adim along tovarpi athak culvert kevak dak ajok ajo phirlo monit lapen gari motor kachelengji aphan kaphere meme ang angsi dokoklo. Bangso atovar along arnivang suri suri amonit kacheleng do. Chethan ponme, labangso a-culvert kevak lake KAAC CEM Tuliram Ronghang ahupo ahem athengno mate Chengbong pu arong along lo. Culvert kevak arni keding-olo ajok adung arai kedo arat atum kedam kevang arat atum aphan kacheremek thekji aphan pura tarpang thek setame tovar kevak angden along sompon tanglo. Bangso ajok PWD asaikam atum pen arlong ke-er thokponlo. Bonta culvert angden along ke kaselam pameka kedet ajok pakhurung vangsi bikoklo. Laso ateng pen langdam pulote KAAC sorkar atum pen rat aphan pham ketotpon asonsi mandetlo. Lapen labangso apham arnisi ma arnisi ke monit atum kachedanvekjisi angring thetanglo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, ajo keme.